Nikua sa mai soli kina ena ligamudou, sa mai vakacavari tale ga kina na cakacaka ni kena tara na ivakalele, na ikawakawa me ra ni semata yani na koronivuli kei na veikoro e tolu ka vakayagataka na koronivuli, ena vukudra na luveda vakabibi, ka vakauasivi tale ga vei keda na lewe ni vanua. Au sa vakavinavinaka kina vakalevu ena vuku ni matanitu, au vakavinavinakataka na turaga na talai veivuke ena wasewase na Tokalau, na turaga na PA Kadavu, valenivolavola ni yasana, turaga na Roko Tui Kadavu, ratou tiko na kena vakailesilesi, ira kece na liga ni matanitu. Au sa gusu ni matanitu ena vukudra na iliuliu ni matanitu nikua, meu vakavinavinakataki ira ena vuku ni cakacaka ni veiqaravi, na veivakatorocaketaki sa mai vakayacori. Au na gadreva tale ga meu na vakavinavinakataki Jiuta, na engineer ka cakava na wavu, na kena design, vata tale ga kina na kena tara. Tiko vata tale ga kei keda na mataka nikua. Dina ni tiko o koya ena vuku ni kabani na Botini Civil Works. Ia keitou vakavinavinaka ni vaqarai na kena dau me veivuke ena so na cakacaka ka gadrevi kina na veikila eso vakainjinia. Qai solia tiko o koya na nona gauna me vukei keitou kina na Ministry ni Veivakatorocaketaki ena taudaku ni koro lelevu. Baleta keitou nuitaka ni na tudei, sega ni na caka wale ga me isau ni taro na ikawakawa sa mai tiko. Sa mai soli saka tiko na ligamudou na turaga ena mataka nikua, sa nuitaki ni na marautaki ka na kauta mai na vinaka mai na ikawakawa i na bula, mai na ikawakawa tiko na torocake, mai na ikawakawa tiko i na vinaka. Me vaka na kena qaravi vakatabakidua mada ga kina na nodra bula na luveda o ira na veisosomitaki ena veisiga ni mataka.